Ado dah. Mantap, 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 mantap. Eh, strike, guys. Aduh. Ado dalam batu ciek tadi tu. Tu kini sudah dakek baru, sudah tangkok, eh. Dihantam ka dalam batu. Hajar terus. Aduh, mantap, mantap. Kena. Pacil lah licik tu tadi ah. Uish. Eh, habis kau samo kali ah. Yo, dan habis banang sapanuah. Woi, nyo ka batu lonjong tu ah. Atau turian-turian kan? Bisa malangkah. Woi, masangkau ka batu tu, eh, bana. Tahanlah, Stek. Tahan, Stek, tahan, Stek. Itu lah, bape sadang lakeknyo baru tu, hang. Berarti dia masih balauak di bawah, tapi dia hantam ka bawah batu. Bawah masih ado mawai deh. Tongko pipi tu ni pangkajoran gua. Adi undang lah di siar, tangkok lah di siar. Bape maksud sadang, itu sadang gua. Urang masarak tu, tapi dia tinggal deh. Reko lah salamaik lo. Aduh, ni, oke, Bang. Mantap, mantap. Strike Jumara putus. Menggesing sepuluhnya, guys. Aku menggigil ini. Menggigil ni jalan layuh ini, ha. Ha. Layuh-layuh dia, guys. Mantap, mantap. Lamo lah. Jadi, bisa si Arthur ngubah tu? Oh, jauah leh. Gigil kita, guys. Aduh. Iya, Nawi untuk itu. Untuak-untuak nak Nawi, kalau Nawi, nak ado yang kena inyak lah. Batu tu banyak gitu. Contoh, awak nak Nawi tu nak nangkok, tarik ka batu. Lagi lah strike, jauh-jauh nan tu lah. Awak turun ni, antam ka batu tu. Oke. Ini lagi. Awak lapeh lo lah awak ko. Santai kalau cek kalau jadian cek kalau. Ya. Pas boleh ada kunci. Bantu je tangan kunci. Jantamnya ke sana. Mantap menggigil aku, guys. Oke. Ya. Contoh nak Nawi, kalau libar ancuang sama ini. Oh, pio sadang diantam urang batu tu, sudah tangkok dia casting. Tangkok je dia nan tadi tu nya. Tadi kan ado pio, udah lalu tadi. Ini tangkok dia balaku baru juo kan. Laki dah juo. Nah, lah jauah dah sudah lapuh dia. Uish, Nawi. Mantap. Batang. Pokoknya sepuluh jalan center main tu kan. Pape sia ko? Iyo, Pape. Tu Pape, jajah Pape, Pape. Oke. Alah, cuman nyo masih, ko nyo manuruik apo ni, ko aia kuaik, aia kuaik. Apo, aliran aia kuaik. Aja sampai ka Pape awak tu, Pape tu banam cek tu. Bisa ndak ditahan? Pape masih dalam batu cek tu. Di tangkok lawak lo. Ah, ni. Ngulo, ngulo. Iyo, tu, Pak. Mantap, mantap. Iyo, Pak, mangancu ko. Tabuah gadang, kawan. Sampai dah. Pakai jauahnyo, ya. Ndeh. Ah, caro. Ah, tarik, tarik ka tapi dah. Ai, ilang ka, ilang Pape wak. Ilang Pape wak, ilang. Oke. Tangkap satu. Besarnya. Ah. Kan dua Pape wak tu, lewat, lewat, lewat. Ka bawah, ka bawah. Lalu capek. Ah, nyo balawak bawah tu. Beko, beko di kamian tu. Gancu lai, tapi nak sampai. Yo. Tunggu di bawah tu lu, capek nah. Oke, mantap, mantap. Taruih lah bawah ka batu. Taruih ka bawah tu. Ah, ini tepi dah. Lah bisa turun nan bawah tu. Ko lah bisa turun yo ko. Dabuih langsuang, kawan. Oke, mantap. Oke. Mantap, mantap. Oke. Lamo pindangnyo. Kambatang, guys. Oke, oke, oke. Oke, mantap, mantap, mantap. Selamat, terselamatkan. Ah, tu bapeok tu aja dah, dah. Tolonglah solusi lah dah. Sipi lo kan naiknyo. Kita numpang aja. Nah, berdua deh. Kau dah dapek tawik deh. Ya, kau dapek tawik kau. Tabuak tu kan. Tabuak jaleh badangkiang ka batu sabaliak ah, kau apa yang gaju tadi. Iyo. Gaju-gaju takuik lapeh kato. Tabuak adang katonyo. Awak dah lakek dah. Depan ni hati. Iyo. Ado lah tigo kali, nan katigo tu di lakek. Cuman langsung diantam ka dalam batu. Patah deh ciek, guys. Patah. Patah deh ciek. Iyo, ya. Tak, tak, tak. Yang Black bass. Black bass. Mantap. Marah putus. Ini namanya. Nah. MG nih. Mangrove Jack. Mangrove Jack. Tetap ikuti keseruan kami. Mantap, mantap. Oke. Ini asli tu kepala. Ah, tu ha. 5 kilo siko. 5 kilo. 5 kilo. 5 kiloan. Black bass. Artinya.